Vakıt geldi, başlayalım artık, başlayalım. Paalı dostlar, bu yılın olêr 5 yıl, nicä bän hem benim eşim evliyiz. Da biz yaptık birkaç çıkış bizim aylä yaşamasından. İlk, aylä kısmeti hiç diil baalı paraya. Ayleyä lääzım para, lääzım işlemää, ama para kısmet getirmeer. İkinci, biz başka taraftan başladık görmää biri-birimizi hem annamaa evlenmektän sora. Demäk, ne dä düşünsän sän taa evlenmedän kendi eşin için, evlendiynän görecän onu başka türlü. Üçüncü, ne mutluyuz hem ne kısmetliyiz, ani bizdä vardı bir sekret, angısının yardımınnan biz çözärdik hepsi zorlukları aylemizdä. O dua hem Allahın lafı. Ne dä zorluk olsa, biz diz çöküp tä dua edärdik bilä. Okuyardık Allahın lafını. Da kalkardık dizlerimizdän, taa da pek severäk biri-birimizi, eni kuvetlän ileri dooru yaşamaa. Dördüncü, ne mutluyuz ki bizim analar-bobalar katılmardılar bizim aylemizä. Bakın, onnar bizi severlär, onnar yardım ederlär bizä, ama onnar karışmêêrlar bizim aylemizä. Allahın lafı söleer: brakacek adam kendi anasını-bobasını da yapışacek kendi karısına, da olaceklar ikisi bir. Hem dä beşinci, aylä yaşaması o kurban. Taa evlenmedän bän pek beenärdim çok vakıt geçirmää, işleyeräk, buluşarak dostlarımnan, okuyarak kiyat, sport yaparak, ama evlendiynän bu işleri taa çoyunu bän kestirdim azar-azar. Zerä lääzım vakıt geçirmää ayleylän, energiya, kuvet vermää aylenä, uşaklarına, eşinä taa çok. Aylä kısmeti o kurban. Kurbansız olmayacek kısmetli aylä. Paalı dostlar, bu beş çıkıştı, angısını bän hem benim eşim yaptık aylä yaşamasından 5 yıldan sora. Siz evliseydiniz, ne aylä çıkışlarını siz yaptınız? Yazınız komentariyalarda. Kalınız saalıcaklan. Siz beendiseydiniz bu videoyu, koyun layk, yapın perepost, yazılın İi Çoban kanalına. Kalınız saalıcaklan.